Jotono phone kaham. Ani bumung Bishnu Jamatia. Ang Dokhin Maharani Sungrung Parani. Hinkhe ani wansukmung hinkhe hai si jotono share khaina muchugo. Hinkhe ani wansukmung no joto chajak baina hinwi asa khaio. Phaidi hinkhe chwng tak team swnam lainai. Tini chwng tinini 31 March 2022 ni siming start khailaikha. Chini team swnam laikha. Tiprasa Chubachu bedek group swnam laikha. Jotono nai mano, oro ani YouTube o rwjak tongo, naibaidi. Ya, kuno mungsa oro bo ya, party kuti ya. Sudu chini Tiprasa hamkrai ni bagwi. Hinkhe joto asa khaio chajaknai hinwi. Yes, ang wansukha kaisa team swnam lainai hinwi. Team ni mung. Chwng tini team swnam laikha, WhatsApp group. Hinkhe group o chatting rok khaijak belai no kaham kaham kok salaikha. Hinkhe phai bwskang phainai bo bo hai kheno kaham kaham wansukmung tei swimung wngbai jadi hinwi kobok sao. Tiprasa Chubachu bedek group, kaisa group khalainai. Kwbangma problem, kwbangma matter no twiwi. Hinkhe first of all chwng team bangnai nangnai chubachuni bagwi. Team bangkhe si chubachu bo bangnai. Chubachu system hinkhe bahai chwng hajar hajar lokho lokho ma chubanai haini kok ya. Chwng team bangkha hinkhe jono 1 taka kheno chuba laikhe samung chai thango. Hinkhe chwng tabuk team si dorkar. Phaidi hinkhe chwng team khailai granai. Hinkhe boni kwbangma no kok chaplaiwi bahai bahai decision khailainai. Ani sak sak decision khaijak tongo. Tophano ang tabuk personally babe share khaiya. Hinkhe tini ni siming join khaikha 12 jona. Belai no hambai ma yapharo tini joining khainai rokno. Hinkhe teibo phainai bwskango joining khaibainai tongnai hinwi asa khaio. Hinkhe joining khaikhe si belai chanai, hinkhe chini chubachu khailainai teibo samung agoknai. Haini bagwi chwng joining si dorkar kwbang. O joining o joto. Hinkhe jottoni thani request, o ani video no aswk khe share khaidi, sara Tripura o Tiprasani yak, Tiprasani mokolo soknai jar khaiwi. Hinkhe aswkno share khaidi, like khaidi, hinkhe sara dunia chini Tiprasa chubachu khaithani o jogdan khaithung hinwi ang jottoni thani request khaijao. Nijeni bumung tei contact number tei parani bumung rohor khe belai no chanai. Hinkhe ani personally WhatsApp number already rojak tongo, hinkhe oro no send khaidi. Hinkhe ang logo logo no add khaino group o. Hinkhe clearly sadi oro parani ba yang elakani haiti haiti bumung, contact number. Hinkhe jotono ang nung twino ang invite khaibai, khaitwino norok bo khaidi. Hinkhe chwng nwng invite khaio, ang khaio. Khe nwng team bangwi thangnai, hinkhe samung agoknai. Chwng jono 1 taka khe chuba phano, example kok. 50,000 group kakha hinkhe jono 1 taka chubalai nang chwng, jono 1 taka. Hinkhe no khoroksani chubachu khaithani bo 50,000 taka chubachu mannai. Khe chubachu khe bohai bohai o khailainai kwbangma no problem, kwbangma no matter tongo. Jara jani ja para ba elaka o naikolnai borok tong nangnai. Naikolwi kaham khe bahai rok situation nini para o cholai tong. Lekha pore roni muchuk tongo, admission rok khaimaya, school fee rok maya, bo tahai rogo chwng chubachu khailainai. Kwthwi panda khaithani rogo bo Sradh rok khaithani rogo bo chubachu khaimano chwng kwbang ro nangya, group bangla hwnkhe jono 1 taka 2 taka rok khe si sugo. Hwnkhe haini baino ang khe uansukha ani maino jo kwbangma no chubachu khaila hwnkhe khaikhe ani bo khusi mano, norok bo khusi manai bo hai. Khe sak bai to hajar, 2000, 3000 to chuba lai maya. Dophano 1 taka khe phano chwng chubai laila hwnkhe boni samung kaham khe chai thangnai. Chwng chubama bai o boni samung bo clear khe chai thangnai, hakhe bo chwng guarantee rw maya. Dophano je chini team masa chuba lainai, hwnkhe aswk baino boni kisa le chubachu mango ba. Hwnkhe jotoni para o no chwng kaisa naikolni rwlainai, account holder rwlainai, boni yaktwi khe rohorlaiyani. Hwnkhe rang to kuno tak team o kebo joma rw nangya hai se. Je somoyo samung nangnai, o somoyo se chwng group ni through hoite hwnkhe chwng rohorlainai. Tabuk kuno no rang joma rwi group o ma hanai hai kok ya. First of all hwnkhe group o team si bangna nangrago. Team si dorkar chwng tabuk. Khe ang sakthar twi norok bo joto join kharao hinwi request khaijago joto team ni thani o, hwnkhe tei kwtal join khainai jara tongnai rok hwnkhe khaibai di. Hwnkhe chamani kok belai no chini bagwi, chini Tiprasa ni bagwi. Chwng nogo achuk tongwi no tak online ni din ba chubachu khailai mano. Hwnkhe o chubachu team o haoni hwnkhe kom se kom net banking khaio nangnai, hwnkhe se chwng online bai transfer khai ma lainai. Google Pay, PhonePe tak ba kwbangma no chaloknai tongo, hwnkhe bo hai rok joining khaila hwnkhe chini bagwi best wngnai. Hwnkhe chubachu to kwbangma no tongo, hwnkhe bono directly video recording khaiwi ma phunuknai chini group bo, bahai bo condition, bahai bo chubachu chwng rwlainai de, rwya de, discussion khailainai group bo no one day bisingo. Khe 2-3 din swkang inform khaibai di jotoni para o, chwng omtwi omtwi borokno chubachu nanglaha, nang tongo. Jotoni, joto janija para o kaisa account holder banok lainai, hwnkhe boni yaktwino chole lainai. Hwnkhe oro chole thani o tei kaisa kok sanai ang, chwng to para kwchalma kwchalma janija, chwng thangwi maya khanai. Hwnkhe jotoni janija para no 10 jona team karoma khe teibo belai no chago, hwnkhe o 10 jona no twiwi chubachu khaiphuru video recording khaiwi o group bo ma phunuknai. Hwnkhe chini samung khaimani success nuknai, hwnkhe chwngbo teibo proud feel khainai, hwnkhe teibo samung tangthoknai. Hwnkhe kwbangma no somosya to tongnai, chwng kwbangma chuba lai maya, 1 taka, minimum 2 taka, 5 taka khe bo chuba lang khe kwbangma no chubajago. Hwnkhe phaidi, ang le ready tongo bo hai chubani, hwnkhe norok ready de tong? Jara ready tongkhe hwnkhe khna simi no join khaidi hinwi ang request khaijago. Khna last date haiya join khaijaknai. Anytime join khaimano. Ang Facebook, Instagram, Twitter, o joto jagano ang video sarok tongo. Joining khairokni bagwi. Hwnkhe norok chajak baio hinwi ang asa manago ani sak sak, hwnkhe belaino chamani kok hinwi ang uansogo, hwnkhe norokbo chajak bainai. Join khairokni ang sai singya, norokni thani o bo, norokni je mansak post khaidi, social media takbo tongo, no achuk laiwi no chwng khailai mano, subida subida ya. Khe chwng subida no se besi ma naisuk lainai, hinkhe main point hinkhe chwng negative no oro group o khoroksa phano ta uansuk di, positive no ma uansuknai. Bono hinkhe clearly Dala rok sagwi bo ani oro hakhe chubachu gwnang, bo hai rok khe kebo nanani ta wngthung. Sijakla hwnkhe bo hai rok khe sijak khe belai no majra kotor khe majra rijaknai. Khe chwng chubalaini si, chini 1 taka 2 taka no lob wngwi omo hai khe samung rok ta tangbai langthung hwnwi ang request khaijago. First simi no bo hai rok ta wngthung. Nini bwkha kaham bai, bwkha kuar bai samung tangni wngthung. Ang bo hai no se naio. Haini bagwi jotono request khainai. Janija je mansak parago 10 jona khaiwi group joining khairok kheno belai no chanai. Hinkhe chwng to kwchal kwchal rw tei phuru sai thang. Chwng phaiwi maya, norokno chubachu, je jaga chubachu khaithani chwng join khai maya khanai, thangwi maya khanai, tamoni ya hamla kwchalma ba chwng jaga jaga thang maya khanai. Jara parani accountant hwnjaknai, account holder, boni yak, boni account rang hainai, bo nono naikolni khai nangnai, video soho khaiwi, hinkhe nini 10 jona team no twiwi nwng samung khai nangnai. Hinkhe phaidi, aswkno ani kok, aswkno sagwi jotoni thani o ani khunumui rwui ani message no oro no pairwjakha. Hambai.